Bonjour mesdames, messieurs. La ville de Marseille, la capitale européenne de la culture 2013, aujourd'hui fait un accueil chaleureux aux participants du concours dans le cadre de l'échange culturel international «Jeunesse Russie-Europe». Добрый день, друзья! Город Марсель – культурная столица Европы 2013. Сегодня гостеприимно принимает у себя участников конкурсных мероприятий международного культурного обмена «Россия-Европа молодая». Chers participants, chers dirigeants des ensembles, chers professeurs, l'échange culturel international Jeunesse Russie-Europe fait des voyages européens chaque année. Cette fois, nous sommes en France, à la ville merveilleuse de Marseille, une ville avec l'héritage culturel si riche, l'histoire si ancienne et les traditions multiséculaires. Au projet Jeunesse Russie-Europe, la création réunit les jeunes de la Russie et de l'Europe, contribue au développement d'alliances créatives internationales et du dialogue transculturel d'art. Aujourd'hui, dans cette salle bienveillante du théâtre Турский, il y a des invités honorés. Дорогие ребята, преподаватели, руководители творческих коллективов, международный культурный обмен «Россия-Европа молодая» ежегодно путешествует по Европе. И сегодня мы во Франции, в чудесном городе Марсель. С его богатейшим культурным наследием, древнейшей историей, многовековыми традициями. В проекте «Россия-Европа молодая» исполнительство и творчество объединяет детей и молодежь европейских стран и России, способствует формированию международных творческих союзов и межкультурного диалога в области искусства. И сегодня в гостеприимном зале театра «Турский» на конкурсных мероприятиях культурного обмена присутствуют высокие гости. Représentant de la mairie de Marseille, Monsieur Gérard Toubiana. Представитель мэрии города Марселя, Monsieur Gérard Toubiana. Nous voudrions remercier la mairie de Marseille, représentée par Monsieur Toubiana, pour leur bienveillance, leur attention et leur support des jeunes talents de la France et de la Russie. Мы благодарим мэрию Марселя в лице господина Жерара Тубиана за гостеприимство, внимание и поддержку талантливой молодежи России и Франции. Le consul général de la Russie à Marseille, M. Vladimir Pozdniakov, à qui nous sommes très reconnaissants pour son aide au projet Jeunesse Russie-Europe, son support et sa coopération. Генеральный консул Российской Федерации в Марселе, господин Владимир Николаевич Поздняков, которому мы очень признательны за всестороннюю помощь на проекте «Россия-Европа молодая», за его поддержку и сотрудничество. Nous vous invitons sur scène. Monsieur Поздняков voudrait dire un petit mot aux participants. Господин Поздняков хотел сказать бы несколько слов нашим участникам, и мы приглашаем его на сцену. Добрый вечер. В отличие от ведущей, я начну говорить по-русски, а под этим уже по-французски. Bonjour. Moi, je voudrais commencer par parler russe, ensuite je passerai au français. Не буду перечислять всех тех, кому надо бы выразить благодарность за организацию столь полезного мероприятия. Je ne voudrais pas énumérer tous ceux qui devraient être remerciés pour leur contribution à l'organisation de ce festival. Главное – это участники и жюри. L'essentiel, ce sont avant tout les participants et bien sûr le jury. Я желаю каждому из вас, буквально каждому, из тех, кто поднимется на эту сцену, стать победителем. Je souhaite à toutes et à tous, à chacune et à chacun, à tous ceux qui viendront se présenter sur cette scène, d'être vainqueurs.
хотел бы пожелать жюри быть взыскательным, но в то же самое время очень nежным к детям. Je voudrais souhaiter au jury d'être très strict dans leur appréciation, mais aussi d'être clément aux jeunes qui viendront se présenter. Подобный праздник происходит в Марселе впервые. Во всяком случае, пока я здесь, и я не слышал от своего предшественника, чтобы что-то подобное было. Ce genre de fête qui se passe aujourd'hui, c'est pour la première fois, je pense, qu'il est organisé à Marseille. Mon prédécesseur ne m'en a jamais parlé. Alors, первый, это не означает единственный. C'est le premier pas qui coûte, et j'espère que d'autres vont suivre. Еще раз успехов всем, и надеюсь, что вы будете не только получать удовольствие и страдать на этой сцене, но что вам удастся заодно и посмотреть этот прекрасный город и вообще полюбить юг Франции. Et j'espère que tous ceux qui vont se présenter non seulement feront de leur mieux, ils vont souffrir en quelque sorte de se présentant sur cette scène, mais auront un peu de temps pour visiter non seulement Marseille, mais aussi d'autres lieux pour aimer le sud de la France. Еще раз успехов всем. Encore une fois, tous mes vœux. Nous voudrions vous présenter le directeur du théâtre Tourski, Monsieur Richard Martin, à qui nous sommes très reconnaissants pour sa passion sincère d'art russe et son accueil chaleureux au théâtre. Monsieur Martin aussi souhaiterait dire un petit mot aux participants de l'échange culturel et nous l'invitons sur scène aussi. D'accord, donc il n'est pas là. Alors, maintenant, nous sommes ravis de présenter aux participants les organisateurs du concours à Marseille, les partenaires tout fidèles de l'échange culturel Jeunesse Russie-Europe à Marseille, l'association franco-russe Perspective, représentée par son président Oleg Agishyn. Мы рады представить участникам организаторов конкурсных мероприятий в Марселе, надежных партнеров культурного обмена Россия-Европа молодая в Марселе, Российско-французскую ассоциацию «Перспектива» в лице ее президента Олега Агишина. Nous sommes aussi heureux de vous présenter la directrice du mensuel bilingue franco-russe Perspective, Guzel Agishina. L'action sociale des intéressés de l'association Perspective, ainsi que d'Oleg et de Guzel Agishyn en particulier, font une grande contribution à l'évolution des relations franco-russes et représentent un inappréciable soutien pour un grand nombre de nos compatriotes à Marseille et font un exemple d'un vrai patriotisme russe à l'étranger. Мы с удовольствием представляем вам главного редактора двуязычного журнала «Перспектива» Гузель Агишину. Огромная и бескорыстная общественная деятельность ассоциации «Перспектива» и лично Олега и Гузель Агишины вносят неоценимый вклад в развитие российско-французской дружбы, являются маяком надежды и уверенности для многих наших соотечественников в Марселе и демонстрируют пример настоящего российского патриотизма за рубежом. Aujourd'hui, c'est le dernier jour du concours, dans le cadre de l'échange culturel. Nos participants ont parcouru un long chemin, non seulement géographique, mais aussi créatif. Nous sommes sûrs du haut niveau de maîtrise des participants russes et français. Et maintenant, nous vous présentons les membres honorés du jury, qui vont évaluer la maîtrise et le talent de nos participants. Друзья, сегодня последний, финальный конкурсный день культурного обмена. Наши участники проделали большой путь в Марсель не только в географическом плане, но и в творческом. Мы уверены в высоком уровне исполнительского мастерства российских и французских участников и представляем уважаемых членов жюри, которые сегодня будут оценивать мастерство и талант наших ребят.
Peinture, art plastique, Monsieur Gérald Ricard, artiste peintre, professeur. Живописец скульптуры оценивает Monsieur Gérald Ricard, художник и преподаватель. Corde, Madame Odile Baron-Gabrielli, violoncelliste de l'Opéra de Marseille, professeur du Conservatoire de Marseille. Струнные инструменты, Madame Odile Baron-Gabrielli, violoncelliste в Опере Марселя, преподаватель Национальной консерватории Марселя имени Пьера Барбизе. Vin, Monsieur Frédéric Baron, bassoniste solo de l'Opéra de Marseille, professeur au Conservatoire d'Istres. Духовые инструменты, Monsieur Frédéric Baron, солист фагот в опере, преподаватель консерватории Истра. Danse, Madame Mireille Connor, maîtresse de ballet et chorégraphe à l'Opéra de Marseille pendant 25 ans. Танец, хореография, Madame Mireille Connor, преподаватель балета и хореограф в опере Марселя в течение 25 лет. Chant, Monsieur Jean-Michel Muscat, baryton de l'Opéra de Marseille, professeur de chant. Вокал, Jean-Michel Muscat, baryton de Marseille оперы, преподаватель вокала. Corde, Elena Guzina, professeur de violon à l'école russophone à Marseille, Теремок. Струнные инструменты, Гузина Елена, преподаватель в русскоязычной школе Теремок в Марселе. Piano, Madame Liliane Oganesov, professeur de piano, conservatoire de Port-de-Bouc et Carry-le-Rouet, premier prix de conservatoire Marseille. Fortepiano, Madame Liliane Oganesov, преподаватель фортепиано в консерваториях Port-de-Bouc et Carry-le-Rouet, первый приз консерватории Марселя. Ainsi commence-t-on le concours final Jeunesse Russie-Europe. Итак, мы начинаем конкурсные прослушивания финального этапа конкурса «Россия-Европа молодая». Удачи вам, участники!